te Evagelia a Ioane, matākupu e 3. Na i ei he tahi takitaki o Iutaia, ko Nikotemo te igoa. He tino o te kauhale a ia. Kua pā ki te tahi pō, oi hono ai ki a Iehu ma leve atu ki ei. Te faiakoga, e ki mātou iloa ko koe he faiakoga na uga mai e te Atua. E hēai he tino e mafaia oi fai nā fakailoga e fai e koe, vaganā ko te Atua e i ei fakatahi ma ia. Kua tali mai a Iehu, e taku tino atu e au kia te koe te mea moni. E hēai he tino e mafai ke kitea te mālō o te Atua, heiloga kua toe fānau fougia. Kua fehili atu ia Nikotemo, e vēhea ona mafai ke toe fānau mai he tino kua matua? E ia mafaia vēhea oi toe hono ki loto o te manava o tona mātua ma toe fānau mai ai? Kae kua tali mai a Iehu, e taku tino atu e au kia te koe. E hēai he tino e mafai ke hao atu ki te mālō o te Atua, heiloga kua fānau mai i te vai ma te Agaga. E fānanau e tagata te ola o a lātou fānau. Kae nā ko te Agaga oi oti, teia mafaia oi hui ia koutou ke kavea ma fānau o te Atua. Ko ēlā nā teki auai au e lea atu, ko koutou e tatau ke toe fānau fougia. Ko te matagi e agi lava ki te mea e loto ia ki ei. E lagona e koe tana agi, kae hē ke iloa pe hau i hea, ko hea foki te hono agai ki ei. E vēnā foki lava heo he tino e fānau mai i te Agaga. Kua fehili atu ia Nikotemo, e vēhea ona mafai he mea vēnā? Kua tali mai a Iehu, ko koe he faiakoga iloa i Ihelaelu, ka ko koe e hē mālamalama i nā mea iēnei? E taku tino atu e au kia te koe te mea moni. Ko ki mātou e tautatala i nā mea e ki mātou iloa, ma fakailoa atu nā mea kua ki mātou kitea. Kae hē koutou fia taliagia lele tā mātou takutinoga. Kāfai au kua lea atu kia te koutou i nā mea tau te lalolagi, kae hē talitonu koutou, e vēhea lā ona talitonu koutou, kāfai au e lea atu i nā mea tau te lagi? E hēai he tino na kua hanake ki te lagi, vaganā ai te Ataliki o te tagata, na hana iho mai te lagi. Ma e vē ona hiki ake ki luga e Mohe te gata apa me mea i te vao, e tatau foki te Ataliki o te tagata ke hiki ake ki luga. Kae ke maua ai heo he tino e talitonu kia te ia te ola e fakavavau. Auā ko te alofa lahi o te Atua ki te lalolagi, na ia kaumaia ai tona Ataliki e tokatahi. Kae ke nahe oti ai heo he tino e talitonu ki ei, kae ke maua e ia te ola e fakavavau. Auā e hē ki uga mai e te Atua tona Ataliki ke fakamahino ia tagata o te lalolagi, kae na uga mai ke fakaola e ala ia te ia. Ko nā tino e talitonu ki te Ataliki, e hē fakamahinoa. Ka ko nā tino e hē talitonu, kua uma to lātou fakamahinoga. Auā kua hē talitonu ki lātou ki te Ataliki e tokatahi o te Atua. Ko tēnei lā te fakamahinoga. Kua hau te mālamalama ki te lalolagi, kae ko tagata e fiafia ki te pōuli i loto te mālamalama, auā ko a lātou amio e kino. Ko nā tino e faia nā mea e kino, e inoino ki te mālamalama, ma e hē mafai ke omo mai ki te mālamalama, auā e hē fofou ke kitea a lātou amio kino. Ka ko nā tino e ki lātou faia te mea e tonu, e omo mai ki te mālamalama, kae ke kitea ai i te mālamalama ko nā mea e ki lātou faia, e fai i luga o te uhitaki ki te Atua. Kua uma atu te mea tēnei, oi olo ai a Iehu ma ona hioko ki Iutea. Ko kinā na nofo ai fakatahi ma ona hioko mo he vaitaimi, ma papatiho ai e ia ia tagata. Na e fai foki te papatihoga a Ioane i Ainona, e hē mamao ma Haleimi, auā e lahi lele te vai i kinā. Na e holo atu nā tino ki a te ia, ma na papatiho ai ki lātou e ia. Ko nā mea iēnei na e fai e Ioane, ka ko heke falepuipui ai. Ko iētahi hioko o Ioane kua kāmata oi fai foki nā auga ma he tino Iutaia e uiga ki te fakamamāgia. Oi olo ai ki a Ioane ma levē atu ki ei, Te faiakoga, e kei loa te tino na e fakatahi koulua i te itū ki hahae o te Iolitana, te ia na molimau koe e uiga ki ei? E fai nei tana papatihoga, ma kua gaholo uma atu ki ei ia tagata. Kua tali atu ia Ioane, E hēai he mea e hokotahi e mafai ke maua e he tino, vaganā te mea e foki ki ei e te Atua. Ko koutou lava iēnā na molimau i toku leaga vē, E hē ko au te Mehia, kae ko au na uga mai ke muamua mai i a te ia. Ko te tama fakaipoipo. Ko te tino ia e a ia te teine fakaipoipo. Ko te uō a te tama fakaipoipo e tū i ona tafa ma fakalogologo ki ei. E fiafia lele kāfai e ia lagona atu te leo o te tama fakaipoipo. Nei lā, ko toku fiafia kua kātoatoa. E tatau ke kāmata oi fakatāua lahi ia, kae fakaitiitia te tāua ōku. Ko tē hona ifo mai lagi, e hili atu tona tāua i lō tagata uma. Ko tē e hau mai te lalolagi, e o te lalolagi ia, ma e tautala i nā mea o te lalolagi. Ka ko tē e hona ifo mai te lagi, e hilihili lava ia i tagata uma. E molimau ia ki nā mea na kitea ma lagona e ia. Kae e hēai he tino e ia talia tana takutinoga. Kae ko ai lava e ia taliagia tana takutinoga, kua ia fakamaonia e te mea moni o te Atua. Auā ko tē na uga mai e te Atua, e tautala i te kupu a te Atua. Auā kua tuku atu kātoa ki ei te Agaga o te Atua. Ko te Tamana e alofa ki tona ataliki, ma kua ia tuku atua ki ei nā mea uma. Ko ai lava e talitonu ki te Ataliki, e ia maua te ola e fakavavau. Ko ai lava e hē uhitaki ki te Ataliki, e hē ia maua te ola, kae ka tūmau i lalo o te fakahalaga a te Atua.